Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаара 20 инаркны амобилтә госпиталь аҿы ацәыхәашәтәра иахысит 500-ҩык аковид зыхьыз ачымазаҩцәа. 100-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи аҳақьымцәа ргәыԥ ԥшьымз инацны агоспиталь аҿы аус руан. Аԥсны акоронавирустә инфекциа аҿагыланы ақәԥараҿы аҳақьымцәа инарыгӡаз аус азы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи арратә госпитали русеицура иабзоураны ҳтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәалара алыршахеит ҳәа азгәеиҭеит Владимир Делба. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иҵаҟаҵарала 93-ҩык амедицинатә усзуҩцәа амедалқәа ранаршьеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал роуит 38-ҩык. 10-ҩык арратәи аиҩызаразы амедал уахь иалоуп агоспиталь аиҳабы Абдулмџьыҭ Магомедови уи ихаҭыԥуаҩ Ринат Курбанови. Иара убасгьы 50-ҩык инареиҳаны Аԥсны аҭынчра аиқәырхаразы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнак иҵаҟаҵарала гәык-ԥсык ала русуразы агәабзиарахьчара аминистрра аҿаԥхьа русуразы гәыԥҩык аҳақьымцәа аҳамҭақәа рырҭеит. Иара убасгьы хәҩык аҳақьымцәа арыӡнытә ԥсарқәа Аҟәа ҳамҭас иранаршьеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иааԥхьарала Урыстәылатәи арратә госпиталь Аҟәаҟа аара еиҿкаан Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагаз аицәажәарақәеи анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәеи ирыбзоураны. Хынлома, ҽынлома ҳаизыҟазаара, ҳусзуҩра аҿы ибзианы иагәаҳҭон ирхыргоз аџьабаа, рыдкылашьа, рацәажәашьа ачымазцәа акрыгмыжькәа. Аԥсуараҿгьы иахьакәзаалакгьы убыс ала иҟоуп, амни ахәшәадагьы ауаҩы аҳақьым изнеир, ԥсихологиатә аганахьала иацәажәашьа абарҭ ауаа ақәшәон. Убра ачымазара зхызгаз зегьы ибзиаӡаны ирыхцәажәон, иаҳзасуан, ишԥаманшәало, насгьы руаҩра шԥабзиоу ҳәа. Ацҵара ушьҭа иаҭахӡам, избан акәзар, анцәа имчала хәыҷык иаргьы агхара иаҿуп ачымазара. Са сгәы иаанагоит, ҳҳәынҭқарраҿы ҳмедицина атәы рымч ақәхоит ҳәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр иҵаҟаҵарала инарыгӡаз аиҿкааратә усурақәа азы асасааирҭа аиҭар аиҳабы Асҭамыр Адлеибеи атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡбеи амедалқәа ранаршьеит. Урыстәылатәи амобилтә госпиталь Аԥсны рыҟазаараҿ ҳәара нҵәеит хәажәкырак азы. Иахьа ҳтәылаҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара ахьмаҷхаз инамаданы, Урыстәылатәи амобилтә госпиталь ареспубликаҿы аҟазаара аҿҳәара ацҵахон. Хымш рыҩныҵҟа Аԥсны аанрыжьуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.